acompañan. Bueno, por un lado tengo a la señora Priscila Pairazamán, ella es magíster en nutrición. Un aplauso para ella, por favor. Y también a nuestro chef Alejandro Sierra. Gracias por estar con nosotros esta mañana. A ambos, bienvenidos. Y hoy nos has traído una riquísima pechuguita de pollo, ¿no? Pero con un aliño diferente. Ajá, sí. Mira, a ver, te cuento. Cuéntame. Tengo los ingredientes por este lado de aquí. Ya. Tengo en un lado el aceite de oliva. Ajá. En este lado tengo la mostaza que le da un sabor preciso. En ese lugar voy a hacer ya la combinación que ahí tengo previamente, no sé si se puede ver. Tengo aquí el orégano, sí. Y el vinagre de manzana, que es muy rico y bueno, saludable. el vinagre de sí. manzana también además es bueno para bajar de peso, dicen. Sí, exactamente. Además tenemos las finas hierbas, ¿no? En el cual va a utilizar y bueno, son antioxidantes, son digestivas y la propiedad es un también almuerzo expectorante, ligerito. ¿no? Exacto. ¿No? Para aquella persona adulta sana. Claro, aparte que hay algo que hay que recalcar. No sé si les ha pasado cuando comen así como que bien taipá y luego tienen que regresar al trabajo, regresan cansados y con ganas de dormir. Es por lo que estamos comiendo. Si ustedes comen, por ejemplo, esta riquísima receta la llevan al trabajo, yo les aseguro que no se van a dormir. Van a estar súper pilas, ¿cierto? Así es. Tenemos estas finas hierbas acompañadas de una rica ensalada en la cual tenemos la fibra, la papa que contiene el potasio, que es importante también, es más, para toda persona adulta. Y bueno, los aceites esenciales, ¿no? Sí. Que le van a dar el toque, el sabor y el gusto. El aceite de oliva, que es uno de los aceites más puros, por así decirlo. Así es. A ver, vamos a hacer aquí, salpimentado la pechuga, ¿verdad? Salpimenté la pechuga, le puse un poquito de orégano y además le agregué un poquito de mostaza. Eso Ay, qué también le da rico. un toque especial. Mira. al pollo. Estamos utilizando pollito. Podríamos utilizar... Cualquier tipo de carne podemos Ajá. reemplazarlo con una porción de atún en sal y agua, Qué una rico. porción de carne de res. Para no aburrirnos, ¿no? Exacto, para variar un poco, ¿no? Es En la cierto. semana, una filete de pescado y bueno, Ajá. alguna porción de pavita, ¿no? Carnes blancas. Claro, tenemos tanta variedad de proteína y a veces nos enfrascamos con una sola nada más. Las proteínas, bueno, en 100 gramos nos está aportando 20 gramos de proteínas, ¿no? Es ¿Cuál es lo recomendable hoy de acuerdo al peso? de acuerdo al peso. Hay un margen de 0.8 a 2 gramos de proteína. Ajá. Y bueno, necesariamente para tener la masa muscular, ¿no? En los adultos, a partir de los 35 40 debemos consumir la proteína para tener esta masa muscular y evitar pues la sarcopenia ya más adelante. Claro, ¿no? ¿han visto aquellas personas mayores que de pronto se les dé solamente la piel y el huesito? No, yo a veces hasta tengo miedo, pero soy de pierna flaca, imagínate cómo después voy a estar. Entonces, hay que empezar a cuidarnos con la alimentación, comer bien, comer nuestra porción ideal, de acuerdo a nuestro peso. Acudan a la nutricionista, ya vamos a dar los datos de acá de mi amiga que el día de hoy nos acompaña. Gracias más bien por darnos Ok. estos datos. Ya está la pechuguita, miren ahí en pantalla, qué rico. Se ve encima provocativa. No, Sí, se ve efectivamente. rica. A ver, te cuento, por ese Cuéntame. lado de allá ya tengo montado el plato. Ya está Ya. todo preparado. A ver, Sí, ajá. tenemos Aquí tengo lechuguita. lechuga, sí, palta cortada en cuadros Ajá. grandes. Hemos aprovechado el tomate cherry. Qué cortado rico en tomatito, me mitades. da ternurita. ¿Has visto? Por este Chiquitito. lado tenemos los huevitos de codorniz, ya están. Buenísimos. Sí, O sea, cocidos. es más proteína, pero solamente 3, ¿no? No hay que exagerar. Sí, no hay que No exagerar. vayan a comer 10, pues chicos, tampoco. Y como saben que todo cuerpo necesita carbohidratos, Ajá. entonces Su tenemos las papita. papas sancochadas, sí. Y la papita con Tampoco- cáscara, no importa. Sí, es rico, es agradable realmente. Sí, sí, Hay sí. gente que no le gusta, pero realmente es bueno, es muy bueno. Muy bien. Entonces, como para no exagerar, Ya. hemos puesto el carbohidrato, ¿no? Hemos aprovechado una papa y por último vamos a montar los espárragos que también son geniales. Imagínate. Y no Ahora, solo se todo puede hacer está con eso, en ¿no? cómo decoras el plato, porque todo entra por los ojos. Si tú ves Exacto. un platito bien servido, bien rico, lo vas a querer comer de todas maneras. Así que solamente depende de cómo hagamos las cosas. Corazón, ¿te has puesto los guantecitos? ¿Para qué? Cuéntame. A ver. Además, si me ayuda. Sí, sí, Además sí. de la fibra, como nosotros podemos obtener aquí, las Ya. porciones, porque voy a indicar las porciones, ¿no? En un plato saludable debemos tener el 50% de vegetales o Ah, verduras en una variación. Bueno, aquí les hemos presentado la palta, ricas en omega, la lechuga y además
tenemos los tomatillos, ¿no? Sí, están La lindísimos. proteína, la pechuga de pollo, que puedes Ajá. reemplazar por otra carne. ¿Cuántos gramos puede hay ahí aproximadamente? Aproximadamente hay 200 gramos. 200 ser gramos. 40 gramos de 150. proteína, no olvidemos. Ya. Una papa, que es rica en potasio. Y bueno, por acá las finas hierbas, como lo han podido observar, ¿no? Ajá. Que son los aceites esenciales. Sí, se recomienda bajo de sal, ¿no? Y el azúcar, que es muy importante para los adultos. Ok, perfecto. Algo que quisiera que acotes, corazón, es el tema de cómo, no sé, comemos y de pronto le agregamos un jugo de frutas y eso hace que fermente, ¿cierto? ¿O con qué nos recomendarías acompañar el almuerzo? Lo más importante es consumir el agua y si son frutas, las frutas picadas. Ah, ok. Los jugos, de preferencia, evitarlos un poco, porque este plato es para un adulto sano. Ajá. Hay que tener bastante en cuenta. No se podría eso. hacer una hierba luisa fría. Tibiecita. Tibiecita. Si es un té con limón, Ah, ¿no? ok. Que podríamos agregar. Listo, muy bien. Tenemos que hacer anuncios e invitarlos porque nuestro amigo Alejandro viene representando a Chakra, que se encuentra ¿dónde, Alejandro? Está en la calle Las Begonias, 490 y nos pueden encontrar. Pero nos especializamos en lo que es delivery. Ah, lo Desayunos, almuerzos y cenas. O sea, yo Todo solamente netamente saludable. agarro mi teléfono, Ajá. te digo, por favor, necesito esto y tú automáticamente me Nos llevas dice a la la hora que yo te digo. dirección y- ajá, y ahí estamos. ¡Qué chévere! ¡Qué práctico! Mira, ya no te preocupas ya por nada, ¿no? Me encanta Ajá. eso. Mira, El teléfono, ya- anúncialo también. Ajá, el teléfono es 9701 80 054. Perfecto, ya lo saben, desayuno, almuerzo y cena. Cuéntame por aquí. Ya tenemos la pechuga ya lista. Ajá. Ya está lista. Ahora vamos rico. a montar el plato. Y con el orégano queda súper Vamos a montar el plato. aromático. ¿no? un aroma Es el toque del buenísimo. Sí, Vamos a sobre montar el todo es plato. para las personas que trabajamos, ¿no? Porque en en la constante dinámica del día a día no sabemos qué comer. Es Y cierto. Último. hay que consumir saludable. Por último el El espárrago. espárrago. Ajá. Y ahora Y ahí el ya aliño. lo tengo hecho aquí. El aliño está compuesto por Ya, repito. aceite de oliva. Sí, aceite de oliva, la mostaza le da el toque y el vinagre de manzana con oreganito que ya está Qué previo ahí. rico, miren, de verdad, está Pueden ver. buenísimo. La textura también, todo. Lo voy a mostrar aquí, contigo, Moreno. ¿No? A ver, aquí. Aquí está en general, está buenísimo. Mientras lo vas echando, vamos a hacer la invitación también para que visiten tu página. Sí, en Cuéntanos. la página de Facebook Chakra ¿Ya? nos pueden ubicar allí, ahí está el teléfono también. Y bueno, mi nombre es Priscila Pairazamá. Priscila, ajá. Pueden asistir al restaurante delivery y en el cual los vamos a atender con mucho gusto, sobre todo con buen aporte nutricional, el platillo que estamos ofreciendo. Eso, y ahí te van a dar las recomendaciones del caso. Quiero probar. Quiero probar. Por favor, déjame. A ver, vamos, la paltita que es buenaza con su lechuguita. Ahí está. A ver, buen provecho. ¿Servido? Está buenísimo. Tienes que probar el pollo, ahí está el cuchillo. El pollito, sí, pero... A ver, ya, al toque, así. La pechuguita, para que todos vean. Suavecita, jugosita.